Di'ak maluk sira ne'ebé kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ho ha'u Nukai Mapu, ne'ebé daudaun ne'e iha ona sala lanu tiha. No, informa ita-boot sira katak daudaun ne'e Asembleia Jerál, obrigadu ba iha, ba dala tinan 2025, ezisténsia ba CEU ne'ebé mai ho tema Haforsa Kresimentu, Membru no Ekonomia Komunidade. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene. Di'ak, tuirmai, membru rai-lian Poupansa Edukasaun. Mak hanesan Señór Ali Epifanis Auxilia do RS Soura, Ali Samuel dos Santos, Joana Maria Costa da Silva, Jesualdo Monteiro Rodrigues, Felícia Esperança Monteiro Rodrigues, Elzio Vitório Monteiro Rodrigues, Nathaniel Grazielo Monteiro Faria, Noel Rivano Monteiro Faria, Francisca C.M. de Araújo, Elisa Serena Monteiro. Dala ida tan, Epifânia Caucília do RS de Soura, Samuel dos Santos, Joana Maria Costa da Silva, Jesualdo Monteiro Rodrigues, Felícia Esperança Monteiro Rodrigues, Elgio Vitório Monteiro Rodrigues, Nathaniel Grazielo Monteiro Faria, Noel Rivano Monteiro Faria, Francisca C.M. de Araújo, Elisa Serena Monteiro. Ya, atu deside naman mai ba iha ita-nia membru rai-lian ba iha membru edukasaun ou ita-nia alin ki'ikoan sira. Ami konvida reprezentante Credit Union Pini Sorumutu. Oh, bele ajuda kada hela sorteiu hodi deside naman mai ba iha rai osan di'ak ba ita-nia oan sira. Ami ida-ne'e mós hanesan ho rekizitu, kriteria ba membru produtivu sira dehan katak pula-pula sira mai badinas rai osan di'ak, la falta, ida-ne'e. Ya, itu udah baik punya staff sudah, bele aselera mai. Ya, hotu-hotu tama ba iha fatin sorteiu. Ya, ami husu ba reprezentante husi CEU Pini Sorumutu, bele ajuda deside hela manán mai ba rai osan di'ak ba ita-nia oan sira. Iha tendénsia tiha ba poupansa na edukasaun, ne'e alin naran Joel Rivani. Mai ita hotu basa liman maka'as ba alin Joel. Ya, dari kita mengenai ba rai-osan di'ak ba poupansa edukasaun nian mak alin Joel Rivani Monteiro. Di'ak, ne'e ami sei konvida fundadór segundu, señór Martino Soares, bele entrega hela prémiu ba ita-nia oan sira. Ami fundadór ne'e, ninia kontribuisaun mós maka'as tebes, ajuda bele prepara hela sistema relatóriu ne'ebé di'ak, bele ajuda tebes kona-ba ita-nia atendimentu ba membru sira. Mai ita basa liman maka'as. Ya, ba fundadór señór Martino, kontinua fahe hela ita-nia kaus ba ita-nia oan sira. Ya, dala ida tan, parabéns ba alin sira ba imi-nia susesu tomak ba manán-na'in, parabéns. Tuirmai, ami bolu ba membru kategoria lori manán-na'in ba lori ema barak. Entaun signifika ami fó apresiasaun ba membru sira ne'ebé lori ema barak mai iha sira fali. Kategoria lori ema barak, Señora Teresa da Costa Ximenes. Ya, molok ba Señora Teresa, ami husu ba ita-nia alin sira bele bá hola fatin fila fali. Ya, ami bolu Señora Teresa da Costa Ximenes. Nia tinan ida-ne'e nia lori ema hamutuk 15, mai sai membru selu fali. Mai ita basa liman maka'as. Ya, ita membru selu fali hotu-hotu mak esforsu hanesan mana Teresa, hanoin tinan oin ba ita-nia be membru nia atu 1500 nia hanoin ita bele atinje. Ya, hanoin atu entrega prémiu ba lori ema barak, ami kontinua bolu nafatin ami-nia fundadór ba selu família, Señór Hero Eluari, hodi bele entrega ba iha manán-na'in. Fundadór Señór Hero Eluari, halo favór mai lai. Ya, entrega hela ba iha membru manán-na'in ba lori ema barak. Ya, mai dala ida tan basa liman ba manán-na'in. Com respeito ao convida, Sua Excelência, Sekretáriu Estadu SEKOP, no Prezidente FCCHM, no Señór Prezidente Seufalira, atu besik an mai iha meza kualkér. No mós ho fundadór Seufalira, estrutura sira hotu bele mai besik an iha meza ke'e. Di'ak, ha'u-nia deskulpa, antes atu tama iha ke'e, ha'u sei bolu fundadór na'in-haat ne'ebé atu simu apresiasaun sertifikadu. Ya, na'in-haat ne'ebé, hanoin, Sua Exelénsia sira hola fatin nafatin, sira fundadór iha oin ba, ne'e para hanesan entrega apresiasaun. Ya, ne'ebé ami bolu fundadór na'in-haat, ida saudoza ona, maibé ne'e ninia reprezentante iha, ne'ebé ami bolu Señór Angelo Muniz John, Señór Martino Soares, Señór Hero Elwari, ba saudoza Rosália de Jesus, ami bele bolu nia reprezentante mai hodi simu apresiasaun husi señór funeral. Ya, hanoin, ami prepara hela sertifikadu apresiasaun. Ne'e. Ya, ami bolu, Oke, di'ak, hanoin, ami sira, ami husu ba fundadór, Señór Angelo bele mai oin, ami, oin, ya. Ya, katak fila ba membru, para membru bele koñese fundadór, mai ne'ebé. Ya, hanoin, atu entrega ba ami fundadór, Señór Angelo, ami konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, Señór Arsénio, bele entrega hela apresiasaun ba ami fundadór. Mai ita hotu nia basa liman maka'as. Tuirmai ami bolu Señór Martino Soares, mai oin, ami konvida Prezidente FCCHM, entrega hela ami sertifikadu apresiasaun ba ami fundadór segundu. Dala ida tan mai ita-nia basa liman maka'as. Di'ak, tuirmai ami bolu Señór Hero Elwari, bele mai oin, Hero Elwari, ami konvida Prezidente Seu Faleira, bele entrega hela ba fundadór sira. Mai ita-nia basa liman maka'as. Ikus liu, ami bolu entrega sertifikadu apresiasaun ba saudoza Rosália de Jesus, ne'e reprezenta husi nia oan-mane ne'e. Ami konvida ba iha manán-na'in lori membru barak, bele mai entrega hela ba sertifikadu apresiasaun ba iha ita-nia saudoza Rosália de Jesus. Ne'e ami bolu ba iha manán-na'in lori membru barak. Eza, Eza, mana Eza. Mana Tereza bele mai entrega hela sertifikadu apresiasaun. Mana Tereza entrega hela ba reprezentante saudoza Rosália de Jesus nia oan. Mai ita-nia basa liman maka'as. Foto lagi. Kirim ya. Kirim ya, hau. Ya, husu ba fundadór sira hamaluk ona ita-nia bainaka hodi bele avansa ba atividade serimónia. Di'ak, husu ba señór fundadór sira bele hakat mai ko'a meza ko'a keik. No reprezentante membru na'in-rua bele mai oin. Ya, ami reprezentante membru, ita membru produtivu ho membru edukasaun, ami husu membru edukasaun ida, reprezenta ho membru ema boot na'in ida, depois ami pai ne'e ho ema defisiénsia, bele hola parte mós mai oin, reprezenta, bele mai hotu pai, ita membru tuur oin, ne'e hola parte ita-nia, depois ba reprezentante husi membru, ne'ebé ami husu, ne'e haree ita-nia mane barak ne'e, entaun ami husu reprezentante husi feto, membru produtivu, husi ita-nia membru inan feto sira, hanoin, ya, hanoin ne'e sira rekomenda mana Beatriz, bele mai reprezenta, ho membru edukasaun, bele mai hola parte oin, mana Beatriz, mai hola parte meeting. Sua Exelénsia sira, atu preparadu, ok. Ha'u sura totolu. Fahe tiha xampañe. Di'ak, ami konvida mós reprezentante husi CCU, vise-prezidente CCU Lanamona. Bolu mós husi Pau-Moris, CCU Bini Sorumutu. Sura ida, rua, tolu, tolu ne'e bele saida. Agora, preparasaun, loke xampañe nia matan. Depois ami sura ida to'o tolu, terseira. Ida. Rua. Doko lai. Rua balu. Tolu. Mai to'o 15 maka'as. Oke, di'ak, hanoin ajuda, ya, ita-nia estrutura sira bele fui hela dua osan para ini iha kalis, atu nune'e ita bele. Ya. Ya, hanoin ita atu halo apresiasaun ba ita-nia aniversáriu CCU Palira ba dala 10, ne'ebé hotu-hotu hi'it kalis ba, husu ba membru hotu-hotu, bainhira sira to'os, ita hotu-hotu basa liman ba ita-nia aniversáriu tinan 10 ne'e. Ida, rua, tolu. Di'ak, hanoin depois de kuak ki'ik, husu ba ita-nia Sua Exelénsia akompaña husi fundadór sira, husi reprezentante prezidente CEO sira ne'ebé iha ne'e, prezidente FCM, hotu depois remata ida-ne'e bele kontinua ba iha kafé dadeer. Nune'e ha'u mós husu konvida ba ita-nia membru sira, bainhira ita-nia Exelénsia sira ba kafé dadeer ona, husu mós membru sira kontinua mai.